Imana ishimwe cyane ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. N'umunezero mwinshi kubana namwe muri iki gitondo kugira ngo dusubire gusangira ijambo ry'Imana nyuma y'umwanya mwiza wo guhimbaza no gutazira kuri uyu munsi kuri iki cyumweru. Nagira ngo munyemerere dusangire ijambo ry'Imana, nsubira kubaha ikaze n'umunezero gusubira kubana namwe. Ndabaha ikaze mwese, mwe mudukurikira muri Canada, mwe mudukurikira muri Amerika, muri Europe, muri hano muri Afrika, muri hano mu Rwanda, i Burundi, Congo, n'ahandi hose ku mpera zose z'isi. Uko musanzwe mudukurikira, tubaha ikaze kandi munyemere muri kano kanya tugiye gusangira ijambo ry'Imana kugira ngo twumve icyo Imana yateguye uyu munsi dushobore kugisangira. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndaguhaye ishimwe n'icubahiro. Mana, ndagushize hejuru. Mana, ndakubashe. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirishigwe hejuru. Mana, ndaguhaye ikaze mu bwiza bwawe, ndaguhaye ikaze mu cubahiro cawe, ndaguhaye ikaze mu mbaraga z'umwuka wera kugira ngo tugendere mu ijambo ryawe, utwishurire. Ugendere umuntu wese muri kano kanya tugiye gusangira ijambo ry'Imana, utugendere uvugane n'imitima yacu. Mana, ndasenze ngo ibitangaza n'utwumiza bikurikira ijambo ryawe, kuko uri Imana igira neza. Ijambo ryawe ritije ikintu cyose. Ijambo ryawe niryo ridukiza, ijambo ryawe ridutabara, ijambo ryawe riduha ubwenge, ijambo ryawe riduha guhishurirwa, ijambo ryawe riduha umugisha, ijambo ryawe riduha kubaho, ijambo ryawe niryo ryaturemye. None Mana, utugire neza. Urakoze, uhawe ikaze muri byose. Mana, ishimwe ryose rigaruke ko mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Imana ishimwe cyane. Rero nkuko namaze kubivuga, tudatinze nagira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana nkuko twagiye tubisangira canke nkuko mwabibonye. Uyu munsi tugiye gusangira ijambo ry'Imana, ijambo ry'umutwe canke icyo no kwita topic. Iravuga ngo hari kibitsanyo ciza, hari kibitsanyo ciza wabikijwe. Imana ishimwe cyane. Hari kibitsanyo ciza wabikijwe. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Reka dusangire ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma mu cete cya kabiri Paulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere turaza gusoma guhera kuri uyu murongo, turaza gusoma ku murongo wa 14 cyane wo tuza guhagara ko cyane. Icete urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Timoteyo igice ni cya mbere ku murongo wa 14 niho tugiye gusangira. Ariko kugira ngo tugende neza, reka duhere ku murongo wa 10. Ndumva twahera ku murongo wa 10, ariko ku murongo wa 11 mbabarire, reka duhere ku murongo wa 11. Ubwo butumwa nibwo nashiriweho kuba umubwiriza wabwo n'intumwa n'umwigisha w'abanyamahanga. Nico gituma mbabazwa nyamara singira isoni, kuko nzi uwo nizeye uwo ari we, kandi nzi neza yuko abasha kurinda ikibitsanyo namubikije kugeza urya munsi. Uje ukomeza icyitegerezo cy'amagambo mazima wanyumvanye, ugikomereshe kwizera n'urukundo rubonegwa muri Kristo Yesu. Ikibitsanyo cyiza wabikijwe ukirindishe umwuka wera utubamwo. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Umurongo tuza guhagara ko n'uyu murongo wa 14 uravuga ngo ikibitsanyo cyiza wabikijwe ukirindishe umwuka wera utubamwo. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. N'umunezero mwinshi kubana namwe. Nsubiye kubaha ikaze muri ijambo ry'Imana. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Hari ikibitsanyo cyiza wabikijwe. Iri jambo tugira turisangira muri kano kanya. Ndizera neza ntakekeranya ko umwuka w'Imana ari butugendere muri kano kanya kugira ngo adufashe, aduhishurire. Ijambo ry'Imana ntabwo rizira ubusa. Ijambo ry'Imana ngo igihe cyose Imana ituma ijambo ryayo ishaka kugira icishikije, icishitsa. Imana ishimwe cyane. Kubw'ivyo ndizera neza yuko hari icyo Imana igiye kuvugana nawe muri kano kanya. Nanje ndasenga ngo umwuka w'Imana anshoboze kuba icyo no kwita umuringoti canke twiyo ishikana ivy'Imana ateguye muri kano kanya. Kandi nawe ndagusengera ngo umwuka w'Imana yagure ibitekerezo vyawe, yagure nukuvuga ngo amatwi yawe yo mu buryo bw'umwuka n'amaso yo mu buryo bw'umwuka, kugira ngo wumve, witegereze kandi wumve icyo Imana yaguteguriye muri iri jambo. Ntirigusige gutya, ariko rigira ico rihinduye mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Hari ikibitsanyo cyiza wabikijwe. Imana ishimwe.
nk'uko twabisangiye ubushize nagira ngo nyure gatoyi ku byo nigishije ubushize, noneho tusangire ibyo tugiye gusangira uyu munsi, ariko cyane turaza gukomeza n'iki cyigisho kivuga ngo hari ikibitsanyo cyiza wabikijwe, Imana ishimwe cyane. Abana b'abantu uko tumeze kenshi tubaho kenshi dushakisha mu buzima, hari ibyo twifuza, hari ibyo imitima yacu yifuza, hari ibyo twifuza bimwe bijyanye n'icyo no kwita na kamere yacu, ariko hariho n'ibisa, hari n'ibiza bihuye n'icimana yashize muri twebwe, icimana yaduhamagariye kuba. Umuntu wese abaho hari icyo akeneye, icyo no kwita mu buzima, icyo no kwita need. Hari ikintu wifuza mu buzima bwawe, hari icyo usengera, hari icyo wiri inyuma yaco n'ibindi byose. Ariko muri rusangi reka mvuge ngo kenshi tugenda dushakisha ibintu biri hirya no hino, ariko ntabwo tuza dufata umwanya ngo twegere Imana, tubaze Imana ngo mbega Mana ni igiki washize muri jewe, ni igiki wateretse muri jewe. Kuko twese turabizi turi hano ku isi, turi kuri gahunda y'Imana, turi kuri programme y'Imana. Imana yaraturemye yiteguye icyo turi bukore hano mu isi, kugira mu gihe gikwiye Imana izo dutahane mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Hano ku isi twaba igihe gito cyane, niko novuga, ariko ubuzima bw'umwana w'umuntu butandukanye n'ubuzima bw'ihene, butandukanye n'ubuzima bw'ibindi biremwa byose, kuko umwana w'umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana. Amaze kuremwa mu ishusho y'Imana, Imana imuha ubuzima bwo kuba hano ku isi, ariko kandi ntiyamuha ubuzima bwo kuba hano ku isi gusa, kubw'igikorwa Yesu yakoze ku musaraba. Umwana w'Imana Mesiya yemera kwitanga ku musaraba, asesa amaraso kugira ngo umwana w'umuntu ntapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo budashira. Niko ijambo ry'Imana tubwira muri Yohana 3:16 ngo kuko urukundo Imana ikunda abari mu isi rwatumye itanga umwana wawe w'ikinege, kugira ngo umwizera wese ntapfe rubi, ariko ahabwe ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Rero abamwakiriye, bamaze kwizera igikorwa Yesu yakoze ku musaraba, ni ukuvuga ngo ntibafise ubuzima bwa hano ku isi gusa, ariko bafise n'ubuzima inyuma ya hano ku isi, nyuma yo gupfa, kuko bamaze kwandika amazina yabo mu gitabo c'ubugingo. Amazina yabo yanditse mu gitabo c'ubugingo, ni ukuvuga ngo bafise ubuzima bwa hano ku isi, ariko inyuma y'ubuzima bwa hano ku isi hari ubuzima butegereje, ubuzima buhoraho mu ijuru, ubuzima tuzobaho ubuziraherezo. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Ubwo buzima buhoraho ntahandi tubukura, si imirimo yacu y'amaboko ibizana, si ibindi bizana, ariko ubuzima buhoraho tuburonka kubwo kwizera wadupfiriye ku musaraba, wemeye gutanga ubugingo bwe hano, agatanga ubuzima ku musaraba azira ibyaha byacu, ari we Kristo umwana w'Imana Mesiya. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Rero hano turiko dusoma ijambo ry'Imana, turisoma mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo nk'uko twabivuganye. Iki gitabu cyangwa iki cete Paulo yandikiye, urwandiko Paulo yandikiye Timoteyo. Timoteyo yari nk'umwana icyo no kwita enfant spirituel wa Paulo. Paulo yari afite abantu benshi yabyaje ubutumwa bwiza. Muri abo yabyaje ubutumwa bwiza hariho abo yandikiye ibyete, akandika nk'itorero, yandika itorero ry'i Roma, aho mwona aho bandika ngo icete Paulo yandikiye ab'i Roma, Abanyefeso, ab'i Galati, ab'i Korinto, ab'i Filipi n'ahandi hose yagiye yandika. Ariko turabona yanditse icete kidasanzwe cyangwa urwandiko kuri uyu muntu adasanzwe yitwa Timoteyo, umwana wo kwizera. Rero hari ikintu yari yaramubonyemo. Paulo yabonye Timoteyo, uyu ni mu bamwe babaye abono kwita bizigirwa ba Paulo. Paulo umukozi w'Imana, Imana iramugendera, imaze kumuhamagara mu butumwa bwiza, imaze kumuhindura uko yari Sauli ajejwe, yari umwasi w'umusaraba, ariko Imana iramuhindura kubw'ubushobozi bw'umusaraba. Yesu aramuhindura, Yesu aramugendera mu mbaraga z'umwuka w'Imana. Muravyibuka ari mu rugendo aje Damasiko. Uyu mugabo yari umwasi w'umusaraba, ntiyakunda ivy'Imana, ariko mu gihe kimwe Imana iramuhindura, acika wono kwita umukunzi w'Imana. Imana ishimwe cyane. Iyo mpamvu kugira ngo ntarakomeza ndakubwira ngo ntihagire umuntu uzakira urubanza, kandi nawe niba uri kurankurikira utarizera Yesu umwami n'umukiza, nagana kubwira ngo ntiwicire urubanza, nuko igihe gikwiye Imana igendera abasavyi bayo. Nimba ari n'umuntu wawe atarakizwa, wizere mwene data, kandi ndabikwifuriza, nanje ndabafise, ndabikwifuriza ngo igihe kimwe Imana izobagendera, kandi Imana izobagendera. Ico dusabwa no kubasengera. Imana ishimwe cyane. Rero Paulo rero Imana yaramugendeye, iramwishurira, atangura umurimo wo kuvuga ubutumwa bwiza. Muri abo yabyaje ubutumwa bwiza rero hari uyu mugabo yitwa Timoteyo, yamuhereye umwizigirwa adasanzwe. Igihe Paulo yandika urwandiko yandikira Timoteyo, rero Paulo yari muri gereza, yari muri prison, yari mbohe, yari afungiwe i Roma, ariko yari yakomeje gukora umurimo w'Imana. Rero yandikira icete Timoteyo
cyo kumukomeza, cyo kugira ngo ashikame mu kwizera. Imana ishimwe cyane. Aramwandikira amajambo menshi cyane, aramubwira, hari ahantu usoma wumva unezerewe cyane, aramubwira ati ndakumbuye kureba mu maso yawe, kuko iyo ndebye mu maso yawe nuzura umunezero. Niko yamwandikiye muri iki cete. Ariko ivyo byose yabimubwira kuko Paulo arevye Timoteyo ntabwo yamubona gusa ngo yibuke ishati yari yambaye, ipantaro yari yambaye, ngo n'ibindi, ntabwo ari ibintu bisanzwe gusa, ariko yaramureba akabona ibintu bidasanzwe Imana yashize mu mutima w'uyu mwana wo kwizera ariwe Timoteyo. Imana ihabwa ishimwe n'icubahiro. Rero Timoteyo, nkuko Paulo yari yaramubwiye ubutumwa bwiza agakizwa, ariko Timoteyo yari umundi, yarose ikindi kintu kidasanzwe cyari kidasa n'icy'abandi mwari amaze kubwira, nuko we yamubonamo ingabire idasanzwe yo gushikama, yo kuramiriza, yo gukomeza inzira y'umusaraba. Ariko kandi si kuyikomeza gusa, ariko yari anezerewe no kwamamaza ubutumwa bwiza. Imana ishimwe cyane. Rero hano Timoteyo aramwandikira iki cete. Mu byo yamwandikiye aramubwira amajambo akomeye cyane nkuko twavyumvise. Aramubwira ati ubutumwa bwiza nibwo nahamagariwe. Aramubwira kandi ati ni mu ntera isoni Paulo abwira Timoteyo. Ariko aho tuza kuvugana cyane kuri umurongo wa 14, aramwandikira cyane nk'icete amwandikiye ari muri prison, amubwira, amwibutsa uburyo akwiye gukomeza. Imana ishimwe cyane. Amwandikira iki cete rero amubwira ati umviriza, hari icyo nashaka kukwibutsa. 14 aramubwira ngo ikibitsanyo ciza wabikijwe ukirindishe umwuka wera utubamwo cyangwa ukubamwo. Imana ishimwe cyane. Hano nkuko nababwiye topic turasangira muri iyi minsi, nagira ndakwibutsa iki kintu mwene data, nuko hari kibitsanyo kidasanzwe, hari kibitsanyo ciza wabikijwe. Imana ishimwe cyane. Nkuko nabivuze n'ubundi abisubiramwo, ikibitsanyo nukuvuga ngo hari ibintu Imana yashize muri wewe. Twese turabizi, ntabwo uri hano ku isi kuri gahunda yawe, ntabwo uri hano kuri gahunda, ntabwo uri hano kuri programme yawe, uri kuri programme y'Imana. Imana yagushize hano ku isi ifise ikizo gukoresha kubwo icubahiro cyane. Nimba uri hano no kuri programme y'Imana, hari n'ivy'Imana yateguye mu buzima bwawe kugira ngo vyose ushobore kubikora, ukore ya programme y'Imana vyose kubw'icubahiro c'Imana. Hano rero Paulo mu vyabwiye Timoteyo amwibutsa ibindi byose, ariko ku murongo wa 14 rero uyu tugiye gusangira aramubwira ikintu kiramubwira, tumviriza, ibuka hari kibitsanyo ciza wabikijwe, hari kibitsanyo ciza wabikijwe, ngo kandi ico kibitsanyo umwuka w'Imana ni wazakikurindira, ni wazatumukirinda. Imana ishimwe cyane. Nabivuze ngo Satani hano ku isi atwibagiza cyane cyane iyo turi imbere y'ikibazo, atwereka ko turi vide. Niko navuze ubushize n'umuntu abisubiramo. Iyo umuntu ageze imbere ya challenge, iyo umuntu ageze imbere ya situation difficile, iyo umuntu ageze igihe imbere y'ikibazo, nukuvuga ngo ushakisha igisubizo hirya yawe. Ni ushakisha igisubizo. Twese niko tumeze, iyo twabuze amafaranga, iyo twagwaye, iyo tugwaje, iyo twahemukiwe n'ibindi byose, turashakisha mbega vyogenda gute. Niko tubaho hano ku isi. Twebwe niko abana b'abantu tubayeho, dushakisha ibisubizo kure. Hano rero Paulo aza kumubwira iki kintu, aramubwira ati hari ikibitsanyo. Mbega iri jambo yari mubwiye kubera iki? Ibi nivyo nashaka kubabwira muri kano kanya. Iyo usomye neza ikibitsanyo ugiye kuraba muri version y'Igifaransa, iravuga ngo c'est un dépôt. Iravuga ngo ni ikintu Imana yateretse muri wowe, c'est un dépôt. Rero Paulo abwira Timoteyo, aramubwira iki kintu, aramubwira tumviriza, hari kibitsanyo Imana ashize muri wowe. Ngarutse rero kuri cya kintu ko nababwira, mu bintu byinshi iyo dushitse devant la situation difficile, Satani atubwira yuko ataco dufise, yuko turi vide, ko ataco dufise. Ariko ndakuzana inkuru ziza mwene data, nuko nagira ndakubwire ngo imbere yuko ushakishe ibisubizo cyangwa icyo kwita réponse y'ikibazo cyose wahuye, imbere yo kurondera ibisubizo cyangwa inyishu y'ibibazo byose uri kuraca muri ibindi byose, nagira ndakwibutse ngo hari ibintu bidasanzwe Imana yateretse muri wewe. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Hari ibintu bidasanzwe, hari kibitsanyo ciza Imana yashize muri wewe. Hano Paulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo hari kibitsanyo ciza. Ivyo rero yaramubonyemo igihe yamubwira uzamutse usubiye inyuma gatoyi mu mirongo ya mbere gwitangura, hano ariko aramwandikira igicete, aramubwira ngo nkumbuye kureba mu maso yawe, ngo iyo ndakurevye ngo nuzura ibyishimo. Haruguru aramubwira ngo nibuka kwizera kwawe n'urukundo ngo vyakomotse kuri nyogokuru wawe, niko amubwira n'ibindi byose. Muri make Paulo arevye Timoteyo rero yabona ico kibitsanyo, yabona iyo depo iri muri we. Imana ishimwe cyane. Unyemere mwene data n'ubundi akubwira, mwene data, Uwiteka yarakuremye, uri kuri programme y'Imana.
hari ikibitsanyo kidasanzwe Imana ashize muri wowe. Imana yagushize mu kwizera, Imana yagushize mu rukundo, Imana yagushize mu kwihangana, Imana yagushize mu imbaraga z'umwuka w'Imana. Nta cy'Imana itakoze kugira ngo igushiremo ibintu bidasanzwe muri wowe byose ngo bikunde ube hano ku isi kandi uri umukiranutsi ufise ubutsinzi, ufite intsinzi. Imana ishimwe cyane. Nkuko namaze kubivuga rero, Satani igihe cyose ahagarara atubwira yuko turi vide. Nivyo twavuganye ubushize. Uburo sinza gutinda hano, nagira ngo dukomeze noneho. Rero subiye kukuzana inkuru ziza. Mwene data, Satani ntakubeshe ko atakintu kiri muri wowe. Nagira nakubwire ngo hari ivy'Imana yateretse muri wowe, kandi ivy'Imana yateretse muri wowe nivyo biri bugushoboze. N'imbaraga Imana yateretse muri wowe nivyo biri bugushoboze gusingira canke gufata ivyo wizera kuzashikira canke ivy'Imana yagusezeraniye. Mwene data, Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu Satani adashaka kubimenya, kuko kutabimenya niko gutsindwa, ariko kubimenya ni wari ubutsinzi bwawe. Rero ndakuzana inkuru nziza. Intsinzi ukeneye mu buzima bwawe nuko umenya ko ari ibintu bidasanzwe Imana yateretse mu buzima bwawe. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Hari byinshi Imana yashize muri wowe. Ntusubire kwisuzugura, ntusubire kwikengera. Hari ibintu bidasanzwe Imana yashize muri wowe. Fata umwanya mwiza imbere yo gusenga ushaka n'ibisubizo n'ibindi byose. Ufate navyo si bibi, ariko ufate n'umwanya mwiza wo kwegera Imana. Ubaze Imana ngo Mana, ni biki washize muri wowe? Wisuzume, wegera Imana, umwuka w'Imana uvugane nawe. Umenye neza ibintu Imana yashize muri wowe bigushoboza kwakira ibituma usingira canke ufata ivy'Imana yateguye. Kugira noneho dukomeze uyu munsi, nagira ngo tugende neza na tuze kumva uburyo Imana kubw'umugambi wayo yagiye ironka canke igira ico no kwita ivyitereka mu muntu kugira ngo bikunde ashobore gushika ku mugambi wayo. Imana ishimwe cyane. Reka tudatinze dusome, tugiye gusoma muri iki gitabu. Niho ubu tugiye gusoma cyane, tugiye gusoma mu gitabu cyo Kuva canke Exode. Tugiye gusoma mu gitabo cyo Kuva igice cya 35. Turaza gusoma ku murongo wa 30 dushikana ku murongo wa 35. Kuva igice cya 35 ndasoma ku murongo wa 30 shikana ku murongo wa 35 ndasoma mu izina rya Yesu. Kuva 35 canke Kuvayo canke Kuva Exode 35 dara ku murongo wa 30 shikane ku murongo wa 35 ndasoma mu izina rya Yesu. Mose abwira Abisirayeli ati, dore Uwiteka yahamagaye mu izina Besareli mwene Uri Yahuri wo mu muryango wa Yuda, amwuzuza umwuka w'Imana ngo agire ubwenge bwo guhimba n'ubwo gutora n'ubuhanga n'ubukorikori bwose bwo guhimba imirimo y'ubuhanga no gucura izahabu n'ifeza n'imiringa no gukeba amabuye yo gukwikirwa no kubaza no kugira ubukorikori n'ubuhanga bwose. Kandi yamushize mu mutima kwigisha abandi we na Oholiyobu mwene Ahisamaki wo mu muryango wa Dani, abo yujuje imitima yabo ubuhanga bwo gukora ubukorikori bwose bw'ubukebyi bw'amabuye n'ubw'ubukozi bw'ubunyabwenge n'ubwo kudoda amabara y'imikara y'akabayonga n'ay'imihengeri n'ay'imihemba n'ay'ibitare byiza n'ubwo kubohesha imyenda ubudodo bw'igiterane cy'izo nzigo n'ubwo abakoresha ubuhanga bwose n'ubwo abahimba imirimo myiza yose. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Ahantu dusomye tugiye kubona neza Imana yari kivugana n'umugaragu wayo, umusavyi wayo Mose. Murazi ko Mose Imana yari yaramuhamagaye iramutoranya kugira ngo akure ubwoko bwayo mu bucakara, muri esclavage. Ubwoko bw'Abisirayeli abakure muri esclavage kwa Farao abatware mu gihugu c'isezerano. Imana yari yaravuganye n'umusavyi wayo Mose. Hano rero tugiye kuraba uburyo Imana yateretse ikibitsanyo muri uyu mugabo ariko no mu bandi kugira ngo ishitse umugambi wayo. Hano nagira ndakwibutse rero igikorwa c'ikibitsanyo muri wewe. Haleluya. Igikorwa c'ikibitsanyo muri wewe, ikibitsanyo ciza Imana yashize muri wewe, nukugira ngo Imana ishitse umugambi wayo. Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Hano Imana yari ifise igikorwa yagira ikore,
yari yaramaze guhamagara Mose nawe iramushyiramo ikibitsanyo nk'uko twabivuze. Imana yaravuganye nawe, iramwekipa, iramushyiramo depo idasanzwe z'imbaraga n'ibindi byose, buryo Mose yahura n'Imana, Imana yamushyizemo imbaraga zidasanzwe. Ariko hano Imana igeze ahantu noneho si Mose gusa, ariko Imana itanguye no gutoranya mu Bisirayeli abandi bantu bivanye n'igikorwa ikikore, nabitanguye kubashyiramo ibintu bidasanzwe. Hano rero umugabo tubonye cyangwa abantu tubonye n'uyu muntu yitwa Besaleli mwene Huri. Uyu nawe kuko Imana yari igiye gukora, Imana yari yabwiye Mose uburyo bazokora icyo no kwita Imana yari igiye gukora icyo no kwita ihema cyangwa temple, ihema ry'ibonaniro. Imana yari igiye gukora ihema ry'ibonaniro. Iri hema Imana yari igiye gukora ihema ry'Imana. Imana yarabwiye Mose uburyo bazorikora. Rero kurikora byari bisaba ibintu by'ubuhanga budasanzwe. Noneho umwuka w'Imana cyangwa Imana igendera Mose iramubwira ati sivyo vy'ivyo gusa, ariko narotoreye n'abantu bazagufasha. Rero mu Imana yagiye itoranya, itora uyu mugabo yitwa, Imana avuga ngo niho kuri umurongo wa 30 avuga ngo Mose abwira Abisirayeli ati dore Uwiteka yahamagaye mu izina Besaleli mwene Huri wo mu muryango wa Yuda, amwuza umwuka w'Imana ngo agire ubwenge bwo guhimba n'ubwo gutora n'ubuhanga n'ubukorikori bwose n'ibindi. Muri make Imana igendera Mose iramubwira ngo hari abandi natoranije, Jovelez equipe, ndabashizemo ikibitsanyo, hariho ubwenge ngiye kubashiramo budasanzwe bujanye n'umurimo, bujanye na architect y'ikintu ngiye gukora. Imana ishimwe cyane. Reka ndakuzana inkuru ziza mwene data. Umurimo wose, umugambi w'Imana Imana ishaka gukora hano mu isi, ni ukuvuga ngo yawuteretse mu mitima y'abana b'abantu, kandi uwo mutima Imana yateretsemo nta kindi kidushoboza kugira ngo dushobore kwimenya, nuko umwuka w'Imana hari ngo ashobore kuduhishurira neza ibyo Imana yateretse muri twebwe, kugira ngo dushobore gukora icyo Imana yateguye byose ku bw'icubahiro cy'Imana. Imana ihabwa ishimwe n'icubahiro. Hano ni mu isezerano rya kera, nkuko naza kuhatinda cyane, Imana iritoranya aba bagabo, iratoranya umugabo yitwa Besaleli, iramutoranya imuha ubwenge budasanzwe. Inkuru ushobora kuyisomera hano kuva 35 wabibona. Noneho ubandanye 36 turabona ibikorwa, ibintu by'ihema bikorwa uburyo byakozwe, byari ibintu byo muri technology, no kwita technology ikomeye cyane, bariko barakora ihema, byari ibintu bikomeye cyane. Ariko Imana yaratoranije abantu ibaha ubwenge. Imana ishimwe cyane. Reka ndakubwire mwene data, uyu munsi turabona ibintu bikorwa, turabona ibintu biba, ukibaza ngo n'ubwenge bwavuye ahandi. Reka ndakubwire, Uwiteka hari ikibitsanyo cyiza yashize muri wowe kijanye n'umurimo Imana ishaka gukora. Ndakuzaniye inkuru nziza. No mu muryango wawe ufise wa mupapa uri kurankurikira, nagira ndakubwira ngo hari ikibitsanyo Imana yateretse mu mutima wawe kugira ngo bikunde umuryango wawe uwubake, bikunde ko wubaka umuryango wawe, nimba ari umudamu wawe, nimba ari abana, wubaka umuryango wawe, uwubake kubwo umugambi Imana yateguye muri uwo muryango. Imana ishimwe cyane. Mu kazi kose ufise, hajya ku kazi n'ahandi hose, hari ubwenge, hari ikibitsanyo Imana itereka muri wowe. Wowe icyo ukeneye ni ukwegera Imana, ukegera Imana, Imana ikavugana nawe ikakubwira neza ngo mbega ni igiki nateretse muri wowe kijyanye n'uburyo wo kwitwara muri ubwo buzima, muri icyo kibanza urimo. Imana ishimwe cyane. Dusubiye inyuma gatoyi muri jambo twafashe cyane ry'urufatiro, Paulo ariko arabwira Timoteyo. Paulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo hari ikibitsanyo cyiza washize muri wowe. Aramubwira icyo kibitsanyo, arakimwibutsa. Imana ishimwe cyane. Nkuko twamaze kubivuga muri yugiye mu isezerano rishasha, tugenda tubona Imana itoranije Yesu amaze kuza hano ku isi, yarazanye umugambi wo gucungura abari mu isi. Imana yafite umugambi wo gucungura abari mu isi, none irungika umwana wayo Yesu Kristo. Yesu araza avuga ubutumwa bwiza, arakiza abantu benshi cyane. Ariko amaze kuduga mu ijoro asiga intumwa ze. Amaze gusiga intumwa ze abwira ijambo rikomeye cyane, arabwira ngo murindire mwuka w'Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo niwe azobashoboza. Nukuvuga ngo misiyo yo gucungura abantu Yesu yari yamaze kuyikora, ariko asiga n'abazosigara baramamaza ubutumwa bwiza. Icyari kubashoboza rero ni umwuka w'Imana. Izo ntumwa cyangwa intumwa zabanye na Yesu bwa mbere, Yesu yagiye abaha icyo no kwita ikibitsanyo. Yabwiye amajambo y'ubutumwa bwiza, amajambo y'ubwami, yinjira mu mitima yabo. Amaze kwinjira mu mitima yabo, umwuka w'Imana amaze kuza, yabahaye imbaraga zibemeza, zibereka, zibaha ubwenge bw'ingene bitwara, zibaha imbaraga zo kunesha bagwanya ubutumwa bwiza, bituma bakomeza kwamamaza ubutumwa bwiza. Imana ishimwe cyane. Paulo arabwira Timoteyo, aramubwira ngo nta kindi kizagushoboza kurinda ikibitsanyo ufise, aramubwira ngo ni umwuka w'Imana. Imana ishimwe cyane. Mwene data, reka nakubwira, hari ikibitsanyo cyiza Imana yakubikije.
ariko nta kindi kizagushoboza ni umwuka w'Imana. Ukeneye umwuka w'Imana, uhamagara umwuka w'Imana akwibutsa kwibira akabanga mu bintu Imana yashize muri wowe, mbega n'ukwizera n'ukwihanga n'ibindi byose, kugira ngo tugende neza. Noneho nsa n'uri karasoza, kuko ntabwo nshaka gufata umwanya munini cyane, ariko ndashaka ko mu kanya duhava dusenga, kuko nzi neza ko ari ikibitsanyo Imana, ikibitsanyo cyiza Imana yashize muri wowe, kugira ngo bikunde kuba hano ku isi ufise ubukiranutsi, ufise ubutsinzi, kugira ngo bikunde kuba hano ku isi unezereza Imana. Ni ukuvuga ngo bikunde kuba hano ku isi ukora icyo Imana yakuremeye, Imana ihabwe ishimwe n'icubahiro. Nkuko nabivuze ubushize n'ubu nsubiye kubivuga. Bene data, reka ndababwire, navuze iki kintu ngira mwese murabizi, abona kuza kuvuga cyane abantu bakora imihanda. Abantu bakora imihanda bafise cyo no kwita, baragira cyo no kwita materiel, cyo no kwita manjelu cyangwa ibindi bintu byose bakora, babibikana muri stock. Bafite imihanda, navuga abashinwa cyangwa abandi bose n'abakora amabarabara, barabizi za horizon n'izindi zose, baba bafise rero icyo no kwita stock. Baba bafise ahantu babika stock de materiel, rero baba barabibitsa ahantu. Ivyo bikoresho bafise babisohora kimwe kimwe kijanye nuko basanze terimeze, nuko basanzwe igikorwa kimeze. Iyo basanze umuhanda unyura ahantu horoshe cyane, bashobora guhamagara murasanzwe bakoresha amasuka. Iyo basanze ahantu hakomeye bagenda bazana ikindi gikoresho gikomeye. Iyo basanze hakomeye cyane nuko. Noneho navuze kuri iki kintu n'ubu nico suye kuvuga. Iyo bashitse ahantu hari umusozi w'amabuye, baba bizi ngo ahantu tugiye kunyura hazonyura umuhanda hari amabuye, hari umusozi w'amabuye urakomeye. Muri stoke ntabwo baza kuzana isuka, muri stoke ntibazana icyo no kwita ipiki cyangwa piki, ntabwo bazana kiriya kintu kidasanzwe. Kenshi bakoresha no kwita amadinamite, baba yafise cyangwa ibindi. Noneho dinamite bagenda kuyizana agashyira muri wa musozi bashyiramo ya dinamite, bamara kuwushyiramo bashyizemo iyo dinamite, umusozi uraturika, amabuye agasanza arakameneka. Ariko iyo amenetse ntaba yamenetse cyane, baba bafite izindi mashine, les engins lourds, aho bita nk'amakaterpillar, nabo baragenda bakayazana kuri vya bibuye binini byasambutse, bagasunika ya mabuye. Iyo maze kuyasunika ya mabuye, uko igikorwa kigenda coroha niko bagenda bazana ibikorwa byoroshe, kandi mu mihanda igikorwa kigakomeza. Mwene datareka nakubwira, hano ku isi turi mu rugendo ruja mu ijuru. Hari ibikorwa Imana yateguye uteza kunyuramo. Nimba umushinwa cyangwa undi wose akora umuhanda, yarateguye depo bijanye n'igikorwa ariko arakora, mbega Uwiteka ko yaguhamagaye mu murimo, Uwiteka ko azi ko turi mu rugendo tuja mu ijuru, wibaza ko yihenze? Yabuze icyo abika mu mutima wawe, cyangwa ibyo yabitse mu mutima wawe yabibitse ngo bigume gutyo? Yabibitse, yabishizeyo. Hari ikibitsanyo kidasanzwe cyiza yashize mu mutima wawe, yakubitsemo, kugira ngo bikunde umurimo w'Imana ushobore gukorwa neza. Tuvuge ngo amen. Umwuka w'Imana, ivyo Imana yagushizemo, hari ikibitsanyo cyiza Imana yashize mu mutima wawe. Rero ivyo Imana yagushizemo, yabigushizemo kugira ngo bikunde gukora umurimo w'Imana, gukora uwo muhamagaro Imana yagushizemo, kugira ngo bikunde kushobora kuwukora byose ku bw'icubahiro cy'Imana. Mwene data, niyo mpamvu ukwiye kubaza umwuka w'Imana, n'ibiki washize muri jewe. Ndasubiyemo, ntabwo hari kuri gahunda yawe, ntabwo uri hano ku isi kuri gahunda yawe, waje kuri gahunda y'Imana. Muri make uri kuri gahunda y'Imana. Reka nkubwire, ibi ni ibintu kenshi abana b'abantu dukunda kwihenda ko cyane. Hano ndaza kubabwira umwansi dufise atubuza kugira ngo dushobore kubaza Imana yuko ari vyabitse muri twebwe. Ni ikintu bita n'umwansi, ni ikintu kibi cyitwa orgueil, ubwibone. Ubwibone tubona ko dushoboye, ubwibone butubwira ko dushoboye, ubwibone butubwira ko turiho ku bwacu, ubwibone butubwira ko turi kuri gahunda zacu, ubwibone butubwira ko atawe twobaza, ubwibone butubwira ngo ni jewe nta kindi. Ariko ndakwibira akabanga, ubwo bwibone tuvuga mubibuke ko aribwo bwakoroye Satani, nibwo bwakoreye Satani. Luciferi umumarayika yaratonye imbere y'Imana, kubwo bwibone yarakorowe. Nagira ndakubwira, ijambo ry'Imana tubwira ikintu gikomeye cyane, ngo duce bugufi munsi yo kuboko kw'inkomezi kw'Imana, kugira ngo igihe gikwiye Imana idushire hejuru. Reka nkubwire mwene data, icyo ukeneye kidasanzwe nakuba ari umwansi akomeye nico, ariko ndakuzana inkuru nziza. Icyo usabwa, uce bugufi,
menya kuri gahunda y'Imana. Ibyo ukora byose, ibyo wakwitwa byose, umurimo wose uri kurakora uyu munsi, nagenda kubwire ngo uri kuri programme y'Imana, uri kuri gahunda y'Imana. Rero hari ibintu Imana yateretse muri wowe kugira ngo bikunde iyo programme y'Imana ushobore kuyisoza, bishobore gukoreka. Imana ishimwe cyane. Ivyo rero kumenya kuri gahunda y'Imana bizogushoboza guca bugufi, kuko umenya ngo ntabwo ari je, ni Kristo muri je, niko Paulo avuga. Yesu ashimwe cyane. Bizogushoboza guca bugufi, noneho wegera Imana baze ngo Mana nibiki wateretse muri jewe. Kenshi turananirwa abana b'abantu, ntabwo dushoboye byose, turananirwa, ariko ndakuzana inkuru ziza mwene data, dushobozwa byose na Kristo aduha inkomezi. Ni wamenya kuri gahunda y'Imana uzokwegera Kristo agushoboze. Mwene data ndakuzana inkuru ziza muri kano kanya. Imbere ko nsoza nja kuraka kana, ndagusaba iki kintu kidasanzwe. Ndagusaba ubanze ufata akanya keza, umenye ngo hano kwisi ni kuri gahunda y'Imana. Nimba ari na business uri kurakora, nimba ari office wicayemo, nimba ari abana ujejwe kuridinga umudamu wawe cyangwa umudamu kurera abana, nimba ari cace, nimba ikintu cyose ubona uri kurakora uyu munsi, ivyo ubona ubanze umenye iki kintu, ndi kuri programme y'Imana, ndi kuri gahunda y'Imana. Ni wabimenye baza Imana uti Imana ibi bintu kuba bimpaye ni ibiki washize muri jewe. Aho navuze kuri urwo rugezo, ariko reka mvuge ku yindi side. Uyu munsi ushobora kuba ufise ibintu ubona imbere yawe vyabaye stuck, ibuzima buranse, ushobora kubona imbere yawe ibintu byanse, ukabona ntabwo biriko biragenda. Reka tugaruke hano, ijambo twasangiye hano mu Kuva. Mose abwira Abisirayeli, Mose yari umuntu avugana n'Imana. Imana iramubwira ati wese uzobikora byose. Cyari igikorwa kinini cyane. Mwibuka uyu mugabo Mose yari umugabo avugana n'Imana, ariko Imana iramubwira ati ibikorwa byose uzabikora, reba nagutoranije abazagufasha. Imwereka Bezaleli, aravyatura imbere y'abantu. Mwene data reka ndakubwira, ushobora no kuba ufise abantu Imana amaze kubwira ashobora gufasha, reka kwitira ibintu byose. Ariko icyo nshatse kubwira hano, iri jambo icyo twigisha kandi gikomeye cyane. Mubone Mose imbere y'Imana umutima yari afise. Iyo usomye Mose ingene yagaragaza umutima imbere y'Imana, kenshi yavuga ngo Mana ntabwo nshoboye, Imana ikabwira ngo nzogushoboza. Igihe Imana yamuhabwa ati wewe kumbwira nze kuvuga ntabyo noshobora, ndinde. Imana yabwira tumviriza, nzogushoboza ndi kumwe nawe. Aravuga ati oya je sinovuga, sinzi kuvuga, nzoguha abavuga, wowe genda zotegura kanwa kawe. Muri make Mose yagumye agaragaza icyari intege nke. Reka nkubwire mwene data, nimba ari intege ngufise zerekana imbere y'Imana, zerekana imbere y'Imana. N'Imana yakuremye irazi ibyo ushoboye, irazi ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye. Ibwire ngo Mana sishoboye, Imana igushoboza. Hano Bezaleli Imana imuha ubwenge, irapakira imuha ibi bintu bidasanzwe byatumye iri hema rikogwa, kuko bakurikije. Reka ndakubwira, ni wamenye iby'Imana yashize muri wowe, bizogushoboza gukora icyo Imana yakuremye. Imana ishimwe cyane. Uje imbere y'Imana usenge, hari ikibitsanya mwene data. Ivyo bintu ubona byabaye stuck, mbega nivyo byabaye stuck kuko utabajije Imana ngo niki kiwashize muri jewe, kuko cyari kugushoboza yuko ibintu bigenda, ivyo bintu byahagaze bishobora kuba kiri muri wowe, uri kugishakisha ahandi. Turiruka turabaza twabigenza gute, twamatiko turiruka, ariko ca bugufi ubaza umwuka w'Imana. Twarahawe umwuka w'Imana ngo ni wazadushoboza. Umwuka w'Imana twaramuhawe. Bene data ndaguhamagara, egera umwuka w'Imana umubaze niki kiwashize muri jewe. Mubaze niki yashize muri wowe cyo gushoboza kurengana, niki yashize muri wowe. Reka ngubwire, we ntusa nuriye, wewe ni wewe nyene, wewe ni wewe. Egera Imana, dufata umwanya wo gusenga. Hari depo, hari Imana yashize muri wowe. Subiye kukubwira, nimba ari n'ikibazo kikakubwira ngo yango byararangiye ngo tuwe vide ntacu ushoboye, ndakubwira ngo ya hari imbaraga Imana yashize muri wowe, byose biri muri wowe. Reka nkubwire, birababaje kubona ufise depo irimo caterpillar, wahura n'amabuye ugatora isipi. Reka nkubwire, basa mpemugera nta caterpillar iyo kuhuye n'umusozi w'amabuye, cyangwa wahuye n'ahantu horoshe cyane uzanye caterpillar, urafite akantu gatoyi cyane. Reka tunezereze umutima w'Imana. Mwuka w'Imana tubwire, ni warinda stock twahawe, yaduhaye kwizera,
yaduhaye kwihangana, yaduhaye ubwenge, yaduhaye guhishurirwa, yaduhaye kumenya. Uwo ngo ni wasisi imitima, arazi, areba aho twe dushobora kubona. Hari ibigutegereje imbere yawe, hari ibyo yateguye muri wowe, yashize muri wowe, bihwanye cyangwa bihuye n'ibyo uzohura navyo. Ntavyuzi hari icyo urahura navyo muri 2020, muri iki gihe cya covid. Twahuye n'ibintu bikomeye cyane. Iki gihe twahuye n'ibintu bikomeye cyane. Imiryango myinshi yahuye n'ibintu bikomeye cyane. Ariko reka nakubwira ijambo ryiza, abashoboye guhamagara umwuka w'Imana, yarababwiye ngo hari ikibitsanyo kiri muri mwebwe. Bakomeje gusenga, bakomenye ijambo ry'Imana, bakomeje gusenga. N'uyu munsi ndaguhamagarira mwene data, iby'isi kiracamo n'ibintu bikomeye cyane, ariko umwuka w'Imana twaramuhawe. Se umwami wacu Yesu Kristo yarakoze, yaduhaye umwuka w'Imana. Yesu yarakoze, yaduhaye umwuka w'Imana, yaraduhaye umwuka wera kugira ngo bikunde ko tuba hano ku isi, bikunde atwibutse. Ndagusengera akwibutse ikibitsanyo yashize muri wowe. Ni igiki kirahari? Urukundo, imbabazi, urukundo, ukwizera kugushoboza ngo umukiranutsi wanje. Abaheburayo igice cy'icumi ku murongo wa 33, ngo umukiranutsi wanje azobeshwaho no kwizera, ngo ariko niyo jona azonezereza umutima wanje. Ukwizera kuratuje kuzakubeshaho, yarabiguhaye. N'ikibitsanyo bene data twarabibonye. Hari igihe tutabona n'ibindi byose. Nimba kuri konti atakiri, tu n'es pas vide, c'est le compte qui est vide, mais toi tu n'es pas vide. Hari ivy'Imana ashize muri wowe, kandi vyagushizemo bizogushoboza niyo konti bisubire. Azogushoboza ivyo byose vyagushobeye, byose arashoboye. Ndavuze ngo arashoboye. Mbwira mwene data ari ruhande yawe, mubwire ngo hari ikibitsanyo ciza Uwiteka yashize muri wowe. Utinusubire kugira ubwoba. Mbari wa mwene data, ubwire madamu wawe, ubwire umugabo wawe, ubwire umwana, ubwire umuntu ari ruhande yawe, urungikire message. Mwene data, umurungikire message uti mwene data, hari ikibitsanyo ciza Imana yakubikije kigushoboza. Tugiye gusenga, Imana ikugire neza, Imana ikumugisha. Tugiye gusenga, reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndaguha ishimwe n'icubahiro. Izina ryawe ryubahwe Mana. Hari ikibitsanyo ciza washize muri twebwe no mu bagaragu bawe. Ndasenze muri kano kanya kubw'imbaraga z'umwuka wera, ngo uyishurire umuntu wese yumvise iri jambo, umugendere mu izina rya Yesu. Umugendere Mana, uduhe guca bugufi, uduhe guca bugufi. Tumenye ko turi guri gahunda yawe, tumenye ko turi muri programme yawe, tumenye ko twahamagawe nawe kubw'igikorwa cyawe, ko twaremwe nawe kugira ngo twerekane icubahiro cyawe mu byo dukora byose. Izina ryawe rishimwe, izina ryawe rishigwe hejuru kubw'imbaraga z'umwuka wera. Ndasenze muri kano kanya ugendere umuntu wese mu izina rya Yesu, umwigisha, umuhishurire ikibitsanyo cyiza washize muri we. Umugendere, umugire neza ikibitsanyo washize muri we, ukimuhishurire, umwereke ineza yawe, umwereke urukundo rwawe, ubagendere Mana, ukore ku mitima yabo. Ndaguha ishimwe n'icubahiro kugira ngo umuntu wese yasa n'uwahebwe, yasa n'uwihebuye, umuhe ivyizigiro, usa n'uwarikararira Mana, usubire umusetse, usubire umutwenze, ugire neza abasavye abo bagendere, abasa n'ibihebuye, uzamura ukwizera kwabo kubw'ikibitsanyo ciza washize muri bo. Wabahaye ukwizera mu izina rya Yesu, ngo twebwe ntabwo tureba kubiboneka, ariko hari ivyo watubikiye. Amaso yacu yo mu buryo bw'umwuka ariyo yonyine ashobora kubibona kugira ngo dushobore kubisingira. Ndavuze ngo ugendere abasavyi bawe, ubahe kwakira ico basezeraniye, amasezerano wabahaye mu izina rya Yesu. Mana, usubire kubibutsa ikibitsanyo washize muri bo, imbaraga zidasanzwe washize muri bo. Abari barahevye gusengera abantu, usubire bibutse mu izina rya Yesu imbaraga z'umwuka warashize muri bo, kubw'ubushobozi bw'amaraso ya Yesu Kristo, kubw'ubushobozi bw'umusaraba. Ngo za nkomezi zazura Yesu mukura mu bapfuye nizo zikora muri twe. Mana, ugiriye neza, wambika imbaraga abasavyi bawe. Urakoze, turagushimiye. Ukiza bose bagwaye, ugendera bose bashaka kiza Mana, bizeye agakiza, ubaha agakiza, ubakure mu vyaha, ubagarukane mu bukiranutsi. Ugire neza ubwoko bwawe, ubaha umugisha, uhezagira imiryango, uhezagira ingo mu izina rya Yesu. Ugarukana icizere mu ngo, ugarukana amahoro mu ngo, ugarukana ivyizigiro, ugarukana ubwenge mu bana bacu mu izina rya Yesu. Nkuko wagendeye Bezaleli ukamushiramo ukamushiramo mu izina rya Yesu kibitsanyo, turavuze ngo ikibitsanyo kidasanzwe ucinjize mu bana bacu, ucinjize mu misore yacu no mu papa bacu, umuntu wese no mu mama bacu, twese tubona ukuboko kwawe. Urakoze, turagushimiye. Icubahiro, ishimwe byose nibikugaruke ko mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.
murakoze cyane. Imana ibahezagire, Imana ibanenye kubagira neza, mwakoze kudukurikira kandi turiteze ubuhamya bwanyu. Dusubira kubashimira uburyo mubandanya gukora umurimo w'Imana, gufasha umurimo w'Imana muri Torero rya Église Vivante hano i Kigali mu Rwanda. Imana ibahe umugisha, Imana ibanenye kubagira neza. Dusubiye kubashimira cyane uburyo mubandanya kwitanga mu bijanye n'inyubako. N'ubu turabashishikariza, turavuze ngo ivyo mwakoze vyakoze ku mitima yacu no ku mutima w'Imana. N'ubu turabahaye ikaze tubashishikariza ngo nimba umwuka w'Imana yavuganye nawe, turasura kubabwira ngo mugire ico mukoze kugira ngo dushobore gusoza. Turi muri les travaux de finissage, mugire ico mukoze. Imana ishimwe cyane, tugeze ahantu heza cyane. N'ubu turabashishikariza mugire ico mukoze, kandi Imana ibagiriye neza aho mukura. Mwanenye no kudusengera no gusengera abakozi b'Imana no gusengera umurimo wose muri rusangi. Mwese Imana ibahezagire. Hari kibitsanyo ciza Imana yabikije muri wewe, uri umuntu adasanzwe. Imana ibahe umugisha, Imana ibahezagire. Murakoze cyane.